Flash Info de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce flash info de ce 16 octobre 2025. Bienvenue à tous. Pour débuter, le gouvernement burkinabé a décidé d'instaurer un cérémonial militaire chaque premier jeudi du mois pour rendre hommage à Thomas Sankara. L'annonce a été faite à Ouagadougou par le Premier ministre Jean-Emmanuel Ouedraogo, représentant le président Ibrahim Traoré lors de la cérémonie marquant les 38 ans de l'assassinat du capitaine Thomas Sankara et ses 12 compagnons. Le Premier ministre a rappelé que Thomas Sankara reste un symbole universel, une source d'inspiration pour la jeunesse et la lutte pour la justice et la souveraineté du Burkina Faso. Mois du consommant local lancé hier par le ministre en charge du commerce, Serge Poda. Cette sixième édition est placée sous le thème Consommons local, facteur de développement des chaînes de valeur régionales compétitives de l'UEMOA. Promouvoir les produits locaux et renforcer la souveraineté économique est le but de cet événement. De son côté, le ministre Roger Barrault a invité les populations à produire ce dont nous avons besoin et consommer ce que nous produisons. L'Union africaine a suspendu Madagascar de toutes ses instances, une décision prise selon l'organisation à la suite du coup d'État militaire renversant ainsi le régime en place. Le Conseil de la paix et de sécurité de l'Union africaine a jugé que ce changement de pouvoir est anticonstitutionnel et dit appliquer les dispositions prévues par la charte dans de telles situations. Ainsi, Madagascar reste suspendu jusqu'au rétablissement de l'ordre constitutionnel. Au Cameroun, des tensions signalées dans plusieurs villes et quartiers de la capitale Douala. Ces manifestants dénoncent des irrégularités dans la transmission des résultats et réclament la vérité des urnes. Face à ces mouvements de protestation, des forces de sécurité ont été déployées pour disperser les manifestants. Alors que les résultats de l'élection présidentielle sont attendus, l'opposant Issa Tchirama Bakary revendique sa victoire à la présidentielle. La situation politique reste toujours tendue au Cameroun. Et pour terminer, la 30e nuit des champions de l'Association des journalistes sportifs du Burkina se tiendra le 22 octobre prochain à Ouagadougou. Cette édition s'annonce grandiose et moderne avec un budget estimé à plus de 50 millions de francs CFA. Au cours de cette soirée, les mérites d'une vingtaine de sportifs burkinabés qui se sont distingués durant la saison écoulée seront honorés. Pour les organisateurs, la Nuit des Champions n'est pas seulement une cérémonie de récompense, c'est aussi un espace de reconnaissance nationale et un hommage à toutes ces personnes qui croient que le sport est un facteur de cohésion et d'unité. C'est tout pour ce flash d'information. Solange Savadogo vous retrouve tout de suite. Vous pouvez réécouter les Flash Info de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Y barka la y fãa ne yibeoogo tɩ yaa sũ-noog ne tõnd sẽn paam yãmb wakat kãngã sẽn yãd kɩba koeesã a ne moor wakatã pipim sãn-biisi d na n wilgi lame tɩ zaam n daara wotone Burkina Faso tẽngã taoor soab yʋʋd yĩnga ad Premier ministre Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo bãmb kell n tãsame n pa walme b wilg n ba tɩ sẽn sɩng ne wotone la mus fãa kiu pipi la mus fãa b na n kell n tẽeda Président Thomas Sankara ne poorẽ dãmba yell wotone dɩl b yeelame tɩ na n yɩa ne soda tʋʋm buud toor-toore la b na n maandẽ n tẽed b yelle dɩl wilgame tɩ bãmb me sẽn maan wotone wa yaa na yɩl n bala n tẽege la b kelle n maos ne tʋʋm ning nin-kãngã sẽn tʋm tɩ zoe n dag n yaa vẽenega la yãab ning b sẽn da tarã tɩ b tik rẽnda hal y mao tɩ tẽngã maneg n kẽng taoore tɩ fãa tẽrame tɩ zaam n daara n tok yʋʋm 64 wotone Président Thomas Sankara ne poorẽ dãmba kʋʋba dɩl yaa rẽ tɩ Premier ministre b tẽe bala tɩ Président Thomas Sankare neda wotone wã a yaa toor zalle a leb n yaa naande a leb n yaa neda t'a tʋʋma la a manesma tɩ sã n tik rẽnd na n tʋme a na n sõngame Burkina Faso kom-biibã yẽegr yĩngã na n leb n sõngame n zabe tɩ sari buud toor-toore soog n meng Burkina Faso a tõoge n yɩ bɛɛl la vẽenese wakat kãng me tɩ ray ninsã wotone sẽn na n yɩlẽ tõoge wubs sagle la wilgi la tʋme tɩ nebã tõoge n dɩtẽ tõnd sẽn koodã la d kood tõnd sẽn dɩtã hal n tɩ tõk teedã yẽ saba tõog n yɩsɩda bãng tɩ ministr la ning sẽn geta leebga yella Serge Poda bãmb tɩʋsa tʋʋm kãng wotone so-kãngã soaba me n tõkde a naoora yoob n saba koe zug ning me b sẽn tika wotone a gomda tõnd sẽn n na n daa tõnd teeda wotone a sẽn na n yɩ sababo tɩ UEMOA tʋʋm noya ne a raadensã fãa paam pãnga dɩl koe zugã yaa wotone tɩ b wilgdẽ tɩ ne ray kãensã wotone b sẽn tɩʋsã b raaba fãa yaa mao wotone tɩ sẽn kɛɛd ne rɩt la wɛɛng bɩ Burkina Faso sooga meng zãng wotone hal n dɩ tɩ sek meng n tõe n koose yaa leb n tõog wotone n sõngẽ tɩ soog n mengã wotone wã gom bɩ-sõma tẽngã fãa nafr yĩng wotone dɩl kɩtame tɩ ministrã b bẽd sẽn boond nin-buiidã fãa tɩ b mao tɩ b sẽn na n dɩ bũn ninga wã yɩ tõnd sẽn koodã b sẽn kooda me yɩ tõnd sẽn dɩt hal n tɩ tõk teedã la b mao wotone tɩ yɩ nin-buiidã sẽn dat la b tʋʋm ne beoog n vẽeg fãa wã la b na n maan tɩ gale tɩ rẽ soaba yõoda yãta t'a tao la zĩig pʋgẽ a tallda pãng me wakat kãng wotone tɩ Afrik tẽmsã sulka sẽngã b sẽn boond tɩ Union africaine na bãmb yãka yam wotone n wilgi Madagascar dãmb woto tɩ b lal kɛɛng na naan woto ra tɩ wilgi tɩ b yalsa tʋʋmdã na naan wotone sulka sẽngã pʋga dɩl yaa sẽn kell ne na n wẽnd dɩka sẽn kell n maana b tẽngã pʋg beene wala b wilg bala tɩ pa saade a yaa bũmb sẽn pa segde sã ne Union africaine na sulla pʋga noe ning sẽn gãdgã yã wã buud pa naabe na n wẽnd dɩk sã woto maan woto buudã fãa a yaa bũmb bʋʋs n wilg ba t'a kɩɩsa tẽn-kuka sẽngã sẽn gãneg to-to wã dɩl yã wã bala tɩ lɛ tɩ bãmb kelle n dɩk noe ninsã sẽn kell n gãnegr yĩngã bala n sɩbge dɩl Madagaskare d sã n na n tik ne Union africaine sẽn sɩbg b woto n na yals b tʋʋmdã wilgame tɩ b nan pa leb n tõe wotone kẽes b to Union africaine na tʋʋm pʋga yaa b yals na nanda n gũudi wa tẽngã sẽn na n lebg n dɩke sor ninga la noe ninsã wotone n yaa bas yaa naam sore wa Union africaine na me sẽn dat neng ninga wã ite Cameroun nem sãn-biise tɩ beene vote maanam yaa sɩda tɩ nebã gũudmã b n gũudr wala vẽenemã sẽn na n wa yɩ wilg to-to la pa nebã fãa n dob n gũud n ye tɩ nin-buiidã kẽ lagm n yɩa sags wʋsg pʋsẽ ba na tẽngã sẽn yaa Douala wã neb wʋsg lagm n yii wotone n wilg ba tɩ bãmb gesg pʋgẽ fãa zãmb n wẽnda na n kẽ tʋʋmd wã bãmb pa sake kɩtame tɩ yaa kɩɩsg la kɩɩsgo dɩl b manesmã yĩng kɩta menga tɩ tẽn-gãan bãn dãmba wotone kʋʋng n na n yi wotone b yɩ ne vẽem mens wotone n na n digba n sãeege wakat kãng tɩ d sã n na n tik ne sul-kãseng ning menga sẽn kell n get vota yella bãmb da yãka wakat n kõ wotone n wilgi tɩ yaa ki-kãngã ra sẽn pisi la zak wotone la b na n yis gɛɛla la nin-bãmba sẽn pa yɛl sẽn gũrẽ n zoe n tol n sɩnga na n kɩɩsda Issa Tchiroma Bakary menga bãmb me zoe n wilgame ba tɩ sã ne naamã vot sẽn maana sik la sãmb kae yaa bãmb n paame dɩll sã ne Cameroun ne yaa kiba kãngã wotone n be be d baa ne yẽ wɩsgra rãmb sulla kibare tɩ yaa yẽ wɩsgra kiba kɩtba sulla b sẽn kʋʋ koɛɛg n boond tɩ AGSB rãmba bãmb me sẽn kell n kõ vẽenem wotone n na n wilgi tɩ bãmb tʋʋmda b sẽn maan wakat fãa wã a da vuk pistã n soaba wotone zẽk n watame a na n yɩ octobre kiuugã rasem 14 wotone tɩ y miyame tɩ yaa yʋng woto b sẽn dɩkd wotone n waoogd nebã la b pẽgdba b sẽn nidg pãnga tʋʋm buud toor-toor pʋgẽ sẽn to yɩɩda yẽ wɩsgrã wɛɛngẽ dɩl AGSB sulla rãmba b yeelame tɩ rõna so-kãngã rɩllã a na n yɩa tʋʋm kãseng meng wotone tɩ ligd b sẽn na n kẽesã pʋgẽ a yaa bũmb sẽn yɩɩde. Million 50 woto ne. Dɩl b wilgame tɩ yaa neb sõor sẽn ta bãmb pisi n dogl woto la b na n kell n pẽg la b waoogɛ neb sẽn nidg pãngã sẽn wɩsgrã tʋʋm wɛɛngẽ woto ne sã tɩ rag n yaa vẽenega tɩ nebã fãa ne. Dɩl b yeelame tɩ sã ne bãmb sẽn maan yʋng-kãngã woto ne naoor wʋsg tɩ wakat fãa tɩ yaa waoogr la pẽgba a yaa bũmb wotone sẽn kell n wilgde tɩ b bãnga b zaame ne neba sẽn kell n tʋme Burkina Faso yẽ wɩsgrã na kẽng taoore a leb n ya wa waoor buud wotone n kõ neb nins wotone sẽn tẽeda tɩ yẽ wɩsgrã woto a tõe n yɩ sabaabo tɩ ãdem-biisã nin-buiidã sẽn tɩ yɩl Burkina Faso nin-buiidã b gãd taaba paam pãng n paasã woto. Yaa kɩba tõnd sẽn da sogl n na n pʋɩ ne yibeoogd pʋʋsd la sõma n pʋʋs n zĩnd masĩn dãmbã. Wẽnna sõsgd laafɩ kell n paɩ Savane TV gesg zugu.